Чурапчытааҕы спорт уонна физкультура института мас тардыһыытыгар биэһинтэн тахса спорт маастардарын иитэн таһаарда. 2011 сыллаахха Международнай федерация төрүттэниэҕиттэн институт выпускниктара, студеннара Саина Седалищева, Анатолий Баишев, Туяра Орлова, Федор Иванов, Федор Федоров, Андрей Пугачев курдук аан дойду, Европа, Россия улахан маастардара иитиллэн таҕыстылар. Мас тардыһыыта мас рестлинг республикаҕа эрэ буолбакка Россиянан, аан дойдунан күүскэ хайдан эрэр. Ол иһин хоро бу республикабытыгар улуустарбыт, спортсменнарбыт таһымнара үрдээх үрдээтэ. Бу нэдиэлэҕэ республикабыт биир сүрүн түмүктүүр күрэхтэһиитигэр Кубок Федерации биир студеннарбыт уонна бу Чурапчы улууһун спортсменнара кыттыыны ылаары бэлэмнэнии бара сылдьабыт. Институт мас тардыһыытын үөрэтиигэ научнай-чинчийэр үлэ ыытар. Ол курдук былырыыҥҥыттан Самаратааҕы медицинскэй институту кытта сөбүлэҥ түһэрсэн научнай-чинчийэр үлэни ыытан саҕалаабыт. Мас тардыытыгар ханнык боччуннар ордук үлэлииллэрин, кинилэр биһиэхэ маннык атлас курдук программа оҥорон биэрбиттэрэ. Биһи онно ханнык техническэй приему оҥороргор ханнык боччун үлэлиирий. Хоро биһи ону бастакы этабын оҥордубут билигин. Онно быйылгаттан эһиилгэттэн хаалаан иккис этабын иккис этабар дуогар түһэрсэн үлэлиэхтээхпит. Институт төрдүс кууруһун устудьуона Кеша Заровняев мас тардыһыытынан утумнаахтык дьарыктанар. Төрөппүт аҕата Саха Республикатын мас тардыһыытыгар спордун маастара Иннокентий Заровняев туйаҕын хатаран, мас тардыһыытынан номнуо ахсыс сылын дьарыктанан Россияҕа уонна аан дойдуга миэстэлэһэн турар. Ото мас тардыһыытын бэйэм кыра эрдэхпиттэн бу аҕам аҕам угуйан дьарыктанан аҕалаабытым. Биир студеннар студенческай научнай общество тэринэн мас тардыы бу наука өттүнэн сайдарыгар үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Онтон бэйэм бу дипломнай үлэбэр суруйа сылдьабын. Бу курдук институт салгыы сайдарыгар Азия дойдуларын үрдүк үөрэх кыһаларын ассоциациятын тэрийэн, национальнай спорт көрүҥнэрин чуолаан мас тардыһыытын аан дойдуга сайыннарыыга инновационнай научнай үөрэхтээһин киинэ тэриллэрэ былааннанар. Нюргиана Осипова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы.